America, beautiful. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hk'e k'oˆ leh k'oˆ k'o, America lo gaˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ visa te htaˇ kaꞈ nyi ma shiˍ beuˆ tuˬ chehˇ ve excited hpehꞈ ve le. Awˬ lawn k'o, awˬ meh uiˍ ve ma, awˬ lawn awˬ meh uiˍ ve mvuhˇmiˬ, cheuˬ ve mvuhˇmiˬ, paw sha ve mvuhˇmiˬ, chi awˬ hk'a shuˍ kaꞈ shiˍ daꞈ ve pa taw, hk'e pa taw ngaˬ yaꞈ puiˉ beautiful America g'uˇ suhˍ k'oˆ ve awˬ chi yoˬ. Ngaˬ cawˬ kaꞈ Denver lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ k'ai oˇ k'ai ve yaꞈ k'aw ngaˬ maˇ shiˍ, ca poˬ deh kuiˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ca na piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˇ pfuhˍ paˍ teˇ g'aˇ hk'a cawˇ mawˇ jaˇ. Hk'e te ngaˬ yawˇ htaꞈ na nyi piˇ ve, gate number hk'aˬ ma hk'aˬ ma ve yawˇ htaꞈ na piˇ leh, yawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve, hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ sheˍ leh k'awꞈ nyi leh kaꞈ, ngaˬ htaˇ kaꞈ shiˍ k'ai laˇ leh lawˇ pfuhˍ le, lawˇ pfuhˍ hk'a dehꞈ shiˍ k'ai leh paw htawnˍ teˇ g'aˇ gate hk'aˬ ma hk'aˬ ma ve yawˇ maˍ taˍ. Ngaˬ chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, beautiful America k'oˆ ve awˬ chaw mawˇ kaꞈ nyi ma daꞈ ve, chaw mawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ peuˬ laˇ ve, oˇ ca shiˍ maˍ laˇ ve, ngaˬ yawˇ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ a naˍ ve, yaꞈ teꞈ chiˉ piˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ g'a thank you, thank you, ngaˬ nyi shehˆ peuˬ k'oˆ piˇ a, yawˇ kaˇ naˍ maˇ kaˇ naˍ cawˇ maˇ shiˍ, thank you k'oˆ piˇ ve le. Chaw kaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a kaˇ ve aꞈ kehˉ beautiful America leuˉ lehˬ g'a k'awꞈ mawˬ la ve, g'a k'awꞈ shiˍ ve, yaꞈ k'aw g'a daꞈ ve, yehˬ teˇ hpaˍ g'a daꞈ ve, chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ ve, nyi ma kaꞈ daꞈ ve, chi hk'e lehˉ ceh g'a mawˬ ve pa taw, beautiful k'oˆ laˇ ve America chi a. Kehˬ chi teˇ taw le chi, teˇ taw peuˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, beautiful Visalia, beautiful Visalia. Htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'oˆ leh oˇ, ngaˬ ca poˬ deh kuiˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, paw htawnˍ teˇ pawˆ teˇ, ngaˬ yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ, yawˇ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'a mawˇ kaꞈ mawˬ leh oˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve paw htawnˍ shuˍ jaˇ dawˇ leh ngaˬ g'uˇ suhˍ hk'e te piˇ ve, hk'e te leh yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ mawˬ daꞈ leh chaw laˬ. Beautiful Visalia awˬ hoˉ teˇ hpaˍ, cawˬ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la leh kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ ngaˬ hui tcuhˉ cawˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ yawˇ aˉ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ te te laˇ ve awˬ chi awˬ paˆ teˇ hpaˍ hk'a bvuhˆ g'a jaˇ ve, nyi ma sha jaˇ. Chi ceh tiˉ maˇ heˆ, teˇ pawˆ teˇ Murray Rock kaꞈ gaˬ ve, suhˆ cehˬ lonˉ htaꞈ kaꞈ ca shiˍ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma teˇ hpaˍ shiˍ k'ai laˇ ve, coˇ kaꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ la k'o, Murray Rock hk'oˆ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ baˬ g'a mawˬ ve, mawˇ hawˉ nehˬ ve teˇ hpaˍ suhˆ cehˬ yaꞈ k'aw laˬ ve lehˉ ceuˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui shehˍ g'aˇ awˬ g'aˇ geh awˬ viˉ teˇ hpaˍ laˬ sheˍ, teˇ geh bon lawˬ k'oˆ piˇ ve, co haˉ pui shiˍ hk'oˆ ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ k'a peu laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ hpanˍ taˍ ve anˇ tuˬ cawˬ jaˇ. Hk'awꞈ nawˉ kaꞈ maˇ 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 k'awꞈ hpfuhˆ daꞈ tuˬ, chi hk'e k'oˆ leh hk'aw haˉ pui hk'oˆ k'oˆ leh bon lawˬ ve, bon lawˬ ve maˇ naˇ bon chiˇ mvuh ve, lawˬ ve teˇ k'o g'a taˍ leh, bon chiˇ mvuh ve cawˇ hk'aw, hk'e te leh ngaˬ dawˇ ve, haˉ pui chi mvuh jaˇ. Coˇ kaꞈ chi pawˆ taˆ e hk'e k'o kaꞈ coˇ yawˇ geh gaˬ e tuˬ la. Mvuh jaˇ leh, coˇ awˬ hk'oˆ, yaꞈ hk'aˇ pawˆ dawˇ maˇ pawˆ taˆ e le. Leh ngaˬ awˬ viˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, nawˬ awˬ meh uiˍ tuˬ teˇ gaˇ laˇ ce. Ngaˬ htoꞈ ma le k'oˆ piˇ ve, awˬ meh uiˍ tuˬ teˇ gaˇ k'o nawˬ chi haˉ pui shiˍ hawˉ pawˆ ce a ce. Hk'e k'oˆ leh, sha taˇ awˬ hk'aw teˇ pawehˇ loꞈ ve k'oˆ la leh, chi ve teˇ maˇ te, ngaˬ miˇ ma maˇ g'a mawˬ le. Awˬ e kaꞈ cawˬ ve pa taw, chi teˇ maˬ teˇ maˇ te sheˍ k'oˆ piˇ. Haˉ pui haˉ pui hk'oˆ mawˬ daꞈ leh, coˇ kaꞈ bon kaꞈ chiˇ mvuh ve, naˆ uˉ kaꞈ chi hk'e g'a te daꞈ leh, ngaˬ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve chi hk'e taw taw daꞈ ve haˉ pui awˬ hk'oˆ, chaw yaˇ maˇ, vaˇ yaˇ maˇ chaw yaˇ ca shiˍ guiˇ tuˬ awˬ hk'aˇ gu a ve, chi htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw bon jaˇ. Leh k'awꞈ caˉ leh yaꞈ k'ai mawˇ, suhˆ cehˬ lonˉ awˬ paˇ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ chiˇ nyi ve, ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ ciˉ tehꞈ le, yaꞈ hk'aˇ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ daꞈ ve a g'a mawˬ leh, a, ceˇ wa ceˇ wa k'oˆ piˇ ve. G'uˇ suhˍ teˇ maˬ g'awˇ ve awˬ yawˇ chi ma ma leh awˬ yawˇ aꞈ nyiˉ leh hpuiˇ peuˬ law maˇ cawˬ. Hk'e te mvuhˇ k'awꞈ yaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ ngaˬ hui liꞈ bvuhꞈ nehˉ leh chi suhˉ taˍ tawˍ ve aꞈ, taˇ pawˆ loꞈ e k'oˆ a bvuhꞈ a ve le, ngaˬ kawˆ ve laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ lawn shiˍ paˍ ve yoˬ shiˍ a law. Maˇ nyi nyi leh haˆ ca yuˬ leh g'a teˇ shiˍ piˇ laˇ ve, suhˆ ceuˬ lonˉ cawˇ ve chi teˇ hkui awˬ shiˍ nawꞈ ve law. Awˬ shiˍ chi hehˉ peuˬ teˇ maˬ g'a. Hk'e pa taw ngaˬ ha lehˬ jaˇ. Chi ve ngaˬ aˉ hk'aw hk'a gaˬ k'awꞈ yuˬ k'oˆ tuˬ ve. Hk'e te leh ngaˬ chaw teˇ g'aˇ, ngaˬ awˬ viˉ paˍ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, Oˇ, shaw, chi ve lehˬ nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve mehˍ. Chaw chehˇ sha tuˬ ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chehˇ sha tuˬ kaꞈ, chi ve caˉ dawˬ k'o kaꞈ mehˇ ve ceˇ, mehˇ ve a naˍ mehˇ ve. Hk'e te ngaˬ k'oˆ piˇ, Oˇ, chi a naˍ mehˇ k'o daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ ceuˬ ngaˬ hpu g'a tuˬ te a k'oˆ piˇ ve. Chi ve awˬ shiˍ chehˇ, oˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ 2002 hk'aw, a shaꞈ zuhˬ ve mawˇ jaˇ ve suhˆ ceuˬ lonˉ awˬ shiˍ ngaˬ yuˬ laˇ-oˬ. Nawˬ hui kaꞈ a shaꞈ zuhˬ gaˇ law k'o lehˬ ca nyi laˇ. Ca nyi laˇ, teˇ g'aˇ ve teˇ dawˇ teˇ dawˇ ca nyi laˇ k'oˆ piˇ. A shaꞈ zuhˬ gaˇ law k'o, awˬ shiˍ ca nyi laˇ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve, a, chi ve awˬ g'uiˬ teˇ a taꞈ ceˇ, awˬ g'uiˬ teˇ leh teˇ kawˆ teˇ kawˆ taw piˇ ve. Oˇ hk'e teˇ kawˆ teˇ kawˆ dawˬ a kaꞈ a shaꞈ teꞈ naˆ tsuhˇ, a shaꞈ caˇ naˆ tsuhˇ pehꞈ pa taw ngaˇ dawˬ lawꞈ k'o laˇ. Yaꞈ sheh nyi ve ceˇ k'o teˇ dawˬ, awˬ g'uiˬ dawˬ a law k'o ngaˇ dawˬ. Chi hk'e dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ leh k'oˆ gaˇ ve a, Beautiful Visalia hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ ve pehˇ ve awˬ hk'aw g'awˬ yuˬ sheh yuˬ peu laˇ leh, maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve, maˇ kaˇ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve, G'uiˬsha piˇ taˍ ve hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ anˇ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ha lehˬ jaˇ. Hk'e pa taw, ngaˬ yaꞈ puiˉ awˬ hk'e taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ concert te ve hk'e le le, chaw kaꞈ k'oˆ oˇ kaꞈ k'oˆ te a, Beautiful Visalia tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, oˇ ve ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a concert te ve hk'e le, yaꞈ sheh htaˇ chi hk'e te awˬ hkiˇ cawˬ cawˬ te a ve, chi teˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ paˇ ve, k'awꞈ paˇ ve. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ, awˬ viˉ paˍ lonˉ geh g'a ve, a nyi htaˇ yawˇ geh awˬ caˇ peuˬ leh awˬ hk'e yawˇ chi teˇ maˬ piˇ laˇ ve. Ngaˬ hk'aˬ hk'e te g'a hkanˍ caˇ leh k'o, ngaˬ hk'aˬ hk'e te shiˍ le, ngaˬ hk'aˬ hk'e dawˇ tawˆ la leh k'o, ca mawˇ nawˬ chaw k'ai oˇ k'ai kaꞈ ve awˬ mvuhˇ cha maˇ chiˆ tuˬ ve chi te daꞈ. Chaw k'ai oˇ k'ai chaw uˉ nawˬ nehˆ hk'aw gawˬ kaˆ gawˬ ve ceh cawˬ puiˉ kaꞈ ve, chi ve hk'aw htaꞈ k'oˆ leh tcuhˉ kuiˬ naˉ ngaˬ chi hk'e te yuˬ ve. Awˬ viˉ paˍ yawˇ ve haꞈ ve pehˇ ve ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ uˉ tcuhˍ chi hk'awˆ taˍ law k'o, hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ ca mawˇ. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi, yawˇ ngaˬ htaꞈ tawˇ yaw chehˇ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve naˉ. Uˉ tcuhˍ chi a hk'e le le ve mehˆ hto kaꞈ awˬ meh kaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ ve, Visalia Lahu Baptist Church k'oˆ ve, bon lawˬ yehˬ chi kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve, chaw kaꞈ teˇ geh mui a ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve kaꞈ chaw kaꞈ piˇ a laˇ ve. Chi ve hk'awˆ a law k'o lehˬ, mehˆ shiˍ kaꞈ pawehˇ la ve, awˬ dawˇ nawˇ la ve, teˇ pawˆ pawˆ chi ve maˇ, oˇ kaꞈ teˇ kaꞈ kaꞈ ca leuˇ taˉ k'o lehˬ, nawˬ hui a teˇ hkui leuˇ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi ve k'awꞈ yuˬ leh hk'awˆ a k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ a sinˉ leh chaw kaꞈ chehˇ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve yoˬ. Chi ve hk'awˆ ve pa taw, uˉ nawˬ nehˆ hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ. Nawˬ bon kanˉ te ve awˬ hk'aw g'uˇ suhˍ hk'a dehꞈ k'ai mehˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ k'oˆ leh, uˉ tcuhˍ chi ve hk'awˆ taˍ leh te tuˬ ve awˬ pon yawˇ ngaˬ htaꞈ chi hk'e laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve, chi ve bon jaˇ ve teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw pawˆ k'ai leh k'oˆ a le, yaꞈ ngawˇ te ve chi, chi ve kaꞈ yaꞈ shawˉ ngaˬ hui awˬ chawˇ k'oˆ tuˬ naˍ, awˬ viˉ k'oˆ tuˬ naˍ maˇ shiˍ, ngaˬ hui saˍ laꞈ hkanˇ, ngaˬ hui awˬ viˉ k'oˆ hpehꞈ leh awˬ chawˇ k'oˆ hpehꞈ bon kanˉ te paˍ leh le, ngaˬ suh nawˇ la htaˇ, saˍ laꞈ, saˍ laꞈ, htaˇ laˇ teˇ hkui hpehꞈ laꞈ hpehꞈ k'o, yawˇ kuˬ laˇ leh ngaˬ kaꞈ g'a hpehꞈ ve. Oˇ kaꞈ gaˬ leh, nawˬ nyi nyi kehˇ mawˇ chi hk'e teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tehꞈ, K'oˆ leh ngaˬ cawˇ nyi cawˇ nyi leh, chi yawˇ hk'e le veuꞈ a ve ca mawˬ leh, chi teˇ maˬ yawˇ veuꞈ laˇ ve, yaꞈ shawˉ yawˇ laꞈ shawˍ piˇ laˇ leh k'oˆ gaˇ ve a. Yaꞈ sheh paw htaꞈ awˬ hk'e uˉ nawꞈ nehˆ dawˇ nyi tuˬ piˇ laˇ ve, awˬ to lehˬ tuˬ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ hkanˇ yawˇ piˇ laˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ k'oˆ piˇ ve, bon maˍ htaˇ k'o ngaˬ chi ve veuꞈ leh bon maˍ k'oˆ piˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ ciˉ daꞈ la ve naˇ, shu nyi kaꞈ shu ngawˉ kaꞈ ngawˉ sha le. Hk'e k'o chi ve veuꞈ tuˬ ve, lehˬ tuˬ ve awˬ pon, bon kanˉ te tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai tuˬ ve a, maˇ g'a kaˆ tuˬ ve awˬ pon, lehˬ tuˬ ve awˬ pon, yawˇ ngaˬ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ chi hk'e piˇ laˇ ve. Ca mawˇ nawˬ taˇ suh sheˍ mehˍ, nawˬ chehˇ sha sheˍ, nawˬ lehˬ lehˬ cawˬ piˇ k'oˆ leh, yawˇ aˉ poꞈ chi hk'e piˇ laˇ ve. Bon uiˍ jaˇ tehꞈ chi ve a, Beautiful Visalia Lahu Baptist Church k'oˆ ve chi a k'oˆ gaˇ ve. Kehˬ chi ceh teˇ maˇ heˆ sheˍ. Teˇ pawˆ chaw paˇ k'awꞈ ciˉ chi ve kaꞈ ve awˬ suhˉ mehˍ. Chi ve awˬ suhˉ kaꞈ ngaˬ hui chaw saˍ laꞈ hkanˇ yawˇ yaꞈ shawˉ piˇ laˇ ve, ngaˬ tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e yuˬ le k'o, hkui sheh hk'a dehꞈ tcuhˉ leh maˇ chaw k'ai mehˍ. G'uiˬsha bon kanˉ te tuˬ ve maˇ chaw k'ai sheˍ, maˇ chaw yaꞈ k'aw juˇ k'ai sheˍ. Nawˬ hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve chi a hk'e le tcuhˉ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ pon maˇ chaw kanˉ te tuˬ awˬ pon kaˆ kuiˬ law k'o kaꞈ lehˬ lehˬ cawˬ tuˬ ve hkuiˉ nuˆ, oˇ ve haˉ pui chi ca cawˬ law k'o kaꞈ naˆ k'ai g'a tuˬ ve awˬ pon, tcuhˉ kuiˬ ngaˬ chi hk'e te haꞈ yuˬ ve, yawˇ piˇ taˍ laˇ ve hkuiˉ nuˆ chi kaꞈ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ G'uiˬsha awˬ pon juˇ hk'e leh kanˉ te tuˬ awˬ pon, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ feuˉ laˇ teh laˇ ve, aˉ poꞈ kaꞈ uˉ tcuhˍ kaꞈ chi awˬ hk'e a, Beautiful Visalia Lahu tehꞈ chi a ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ hui daꞈ ve kehˬ ve hpu ve nyi ma kehˬ ve pa taw chi hk'e awˬ bon shiˉ chi ve htaꞈ g'a lawˬ. Kehˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve a, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ Kaˇlaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve pa taw nawˬ hui cawˬ kaꞈ g'a chehˇ la ve. Nawˬ hui kaꞈ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve Aˍmeˍriˆkaˍ ve awˬ g'uiˬ yaˇ, a suˉ yaꞈ ve g'uiˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ cawˇ hk'aw k'oˆ kaˬ htaˇ ngaˬ dawˇ tawˆ la ve, a nyi teˇ shiˉ k'o law k'o ngaˬ oˇ Niagara iˉ kaˆ g'uiˬ ce lonˉ kaꞈ teˇ hkui kaꞈ gaˇ. Chaw chi ma ma ca nyi chehˇ ve, iˉ kaˆ g'uiˬ ce awˬ hk'oˆ kaꞈ chaw ca toˇ nyi chehˇ, ca toˇ nyi chehˇ leh, mawˬ lo rawˆ awˬ hk'oˆ kaꞈ ve a, chaw teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ taˆ e, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ taˆ e, suhˆ cehˬ lonˉ ca nyi chehˇ ve kaꞈ chaw chi ma chi ma chi ma laˬ chehˇ ve, hpu g'a kuiˬ teˇ teˇ chi a, hpu g'a ve le, hpu g'a kuiˬ teˇ. Chi pa taw ngaˬ hk'aˬ hk'e dawˇ tawˆ la leh a, paw sha ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ htehꞈ piˇ chehˇ law tehꞈ, paw sha paˍ htaꞈ k'awꞈ htehꞈ piˇ chehˇ, k'awꞈ piˇ chehˇ, k'awꞈ piˇ leuˉ chehˇ ve law. Haˍ ve g'awˇ ve Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ hk'e ma mvuhˇmiˬ geh ve law k'o k'awꞈ yuˬ tawˆ a k'oˆ ve law. Yuˬ tawˆ sheˍ leh oˇ Aˍmeˍriˆkaˍ k'awꞈ htehꞈ ve a k'oˆ ve, chi liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve le, ngaˬ dawˇ tawˆ leh k'oˆ ve maˇ heˆ na. Cawˬ ve chaw geh yuˬ leh a, cawˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ htehꞈ piˇ a k'oˆ ve, haˍ ve g'awˇ ve geh k'awꞈ yuˬ tawˆ leh a, cawˬ paˍ htaꞈ k'awꞈ htehꞈ piˇ a k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ ngaˬ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ chi a, g'uˇ suhˍ htaˇ Beautiful America k'oˆ ve awˬ hk'e a, g'uiˬ ce oˇ ve awˬ hk'aw yehˬ te ve yaꞈ k'aw te ve a, oˇ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ ceh tiˉ hpu tawˆ maˇ tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hpu tawˆ maˇ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ chi teˇ hkui hk'a gaˬ g'awˆ caˇ ve teˇ yoˬ. Hpu tawˆ kuiˬ maˇ loˍ. Yaꞈ k'aw kaꞈ daꞈ peuˬ, yehˬ kaꞈ daꞈ peuˬ. Hpu g'awˆ caˇ ve teˇ yoˬ. Hpu g'awˆ caˇ leh mvuhˇmiˬ awˬ pon te bon kanˉ shiˉ kanˉ chaw ceuˬ awˬ chaw kanˉ awˬ pon te tuˬ ceˇ yoˬ. Hk'e law k'o suhˆ cehˬ lonˉ kaꞈ, mvuhˬ loˍ rawˆ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ awˬ puiˉ te paˍ hk'e a te htaˇ daꞈ k'oˆ law. Haˉ pui cawˇ ve maˇ paˆ maˇ te shiˍ ceh ve awˬ hpu g'awˆ caˇ ve teˇ yoˬ. Hpu loꞈ la ve teˇ teˇ yoˬ. Awˬ gu htehꞈ tuˬ maˇ loˍ sheˍ. Chi aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ biˇ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve. Cawˬ taˍ ve chaw aꞈ k'awꞈ htehꞈ piˇ a k'oˆ ve chi awˬ cawˬ kaꞈ ngaˬ g'a mawˬ leh chi shaˉ hkiˆ hkanˍ ve naˉ. Hk'e pa taw, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ la ve chi awˬ hk'e a, a hk'e le gaˬ la ve maˇ heˆ law tehꞈ ngaˬ awˬ to ngaˬ chi hk'e shiˍ la ve. G'uiˬsha peu laˇ ve pa taw gaˬ la ve. Visa ca te ve g'a hk'e yaꞈ nyi te leh shawˉ pawˍ hk'e ca yuˬ ve, sha sha g'a laˇ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ law k'o lehˬ shu na ve htaꞈ hk'awꞈ peuˬ g'a htaˇ interview te leh awˬ htaˇ hk'e visa piˇ ve law. Ngaˬ ve awˬ chawˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ cawˬ, yanˇ chaw, yawˇ liꞈ kaꞈ cheuˬ a, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ tawˇ yaw shaˉ yaw ve awˬ hk'aw teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, yawˇ visa ca lawˬ htaˇ, Can you speak English? Why not? Yawˇ lehˬ, oˇ paˇ yawˇ k'oˆ piˇ la. Hk'e te, Do you have your relatives in America? Yes, why not? Chi hk'e k'oˆ piˇ leh, yawˇ htaꞈ visa maˇ piˇ shu. Awˬ lawn k'o, Kaˇ laˇ hpu hkawˇ shiˍ la, oˇ hk'aˬ hk'e te leh maˇ shiˍ ve ngaˬ shiˍ tehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ yawˇ. Chaw nawˬ chaw paˇ teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi ceh, chaw chehˇ ve cawˬ la, cawˬ tehꞈ yawˇ, yawˇ dawˇ ve chaw cawˬ taˍ law k'o, g'aˇ va kuiˬ cawˬ leh hkehˇ dawˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ America oˇ embassy yawˇ mawˬ ve, chi hpaˇ lehˬ oˇ hk'e k'o maˇ k'awꞈ la taˍ ve. Yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi oˇ cawˬ la, oˇ g'a caˇ tuˬ oˇ g'a zuhˆ tuˬ ve sheˍ leh, k'awꞈ la tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Hk'e pa taw visa maˇ piˇ naˉ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, visa g'a leh chaw laˬ tuˬ ve, chi hk'e nawˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ paˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve, hk'aw hk'oˆ g'a k'ai tuˬ, oˇ g'a k'ai tuˬ ve chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha gu ve awˬ hk'aˇ teˇ tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ tawˆ leh ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui puiˉ leh maˇ heˆ. Teˇ nyi le le g'a caˇ tuˬ, ngaˬ chaw kaꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkuiˉ zuhˬ kaꞈ awˇ hkeh suh ve, hkuiˉ zuhˬ awˇ hkeh suh g'a caˇ ve, oˇ teˇ yanˇ yawˇ saˍ laꞈ shiˍ k'ai laˇ leh ca nyi leh, oˇ hkawˇ kaꞈ chi maˇ te leh, ngaˬ awˬ ha htawnˍ le, awˬ ha htawnˍ leh oˇ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ k'awꞈ feu piˇ ve, ngaˬ caˇ chehˇ ve hkuiˉ zuhˬ chaw nyi le hkawˇ kaꞈ, oˇ k'oˍ shiˍ awˇ shiˍ naˉ le, oˇ ve kaꞈ awˬ ha kaꞈ htawnˍ leh feu piˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ faˆ shaˍ kaꞈ teˇ nyi le le g'a caˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ shaˍ laꞈ te ca laˇ ve, yaꞈ shawˉ kaꞈ faˆ shaˍ caˇ, maˇ heˆ faˆ shaˍ caˇ, aˉ nyi kaꞈ faˆ shaˍ caˇ, caˇ kaꞈ caˇ mehˍ caˇ, haˉ pui k'a g'a k'awꞈ cawˬ sheˍ, oˇ ve kaꞈ te ca laˇ. Oˇ, yehˬ paˉ yehˬ keu te a ve g'oˇ hpaꞈ mvuhˇ naw yuˬ leh, fresh naˉ ne le, chaw hpeuˆ chaw caˇ, chaw caˇ caˇ, tuˬ tuˬ kaꞈ ve awˬ fresh g'a ve, awˬ paˇ ve awˬ shiˍ caˇ tuˬ ve kaꞈ fresh. Ngaˬ ha lehˬ jaˇ leh aˉ nyi ce, paw leh sinˉ geh k'ai htaˇ, aˉ hpeꞈ shiˍ, aˉ hpeꞈ te ve maˇ jaˇ law. Hk'e te leh ngaˬ aˉ hpeꞈ oˇ ve kaꞈ shaˉ leh tuˬ leh te ve, ngaˬ hui geh law k'o, aˉ hpeꞈ shiˍ law k'o, aˉ lehꞈ cawˬ law k'o tuˬ leh leh awˬ teˇ hpaˍ caˇ g'a ve. Yaꞈ nyi nawˬ hui choˬ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'oˆ daꞈ daꞈ ve kehˬ geh kaꞈ g'a chehˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw biˇ biˇ lawꞈ lawꞈ chehˇ. Iˉ shiˍ kaꞈ teˇ poˬ kaꞈ ngaˬ haˇ ve maˇ cawˬ. Teˇ poˬ le le iˉ shiˍ g'a caˇ, caˇ tuˬ ve iˉ shiˍ g'a caˇ. G'uiˬsha lehˬ awˬ bon uiˍ jaˇ te te ve, gaˇ hk'a gu laˇ te te ve chi nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve leh awˬ teˇ maˬ k'awꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ cawˬ shawˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ Yangon awˬ hk'aw lo bon yehˬ teˇ maˬ te a, aˉ nyi ngaˬ k'oˆ hk'e le, chi teˇ hkoˇ hui ceh tiˉ cawˬ ve ngaˬ. Teˇ hkoˇ hui ceh te leh awˬ mvuhˇ hpyeˇ te taˆ ve awˇ htaiꞈ te a. Yehˬ oˇ ve te g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui hpu maˇ lawꞈ hpu maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw nawˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve Laˇ huˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, hpu tanˇ shiˉ tanˇ bon yehˬ te tuˬ awˬ pon g'a tanˇ laˇ ve. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ meh teˇ g'aˇ ngaˬ maˇ nawˇ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, hpu tanˇ shiˉ tanˇ hpu laˇ leh bon yehˬ te hpehꞈ taˍ ve oˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Oˇ Australia awˬ chehˇ ve Laˇ huˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, hpu tanˇ piˇ laˇ leh, yehˬ oˇ ve g'a ga te tuˬ pawˇ laˇ ve. Malaysia awˬ ve Laˇ huˍ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, piˇ laˇ hpu laˇ leh chi teˇ kuiˬ bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ te peuˬ kaꞈ, hk'a dehꞈ bon g'a lawˬ chehˇ. Hk'e ngaˬ shawˉ pawˍ hpaˍ nyi k'oꞈ e leh, October 13 nyi law k'o, 16 biˇ ve bon chiˇ mvuh tuˬ oˇ g'a k'awꞈ te tuˬ ve, oˇ lawˬ chehˇ ve. Hk'e te pa taw yehˬ suhˉ ve te hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ hui ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ yoˬ, nawˬ hui ve, nawˬ hui ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh g'a ga ga laˇ chehˇ ve chi htaꞈ kaꞈ bon g'a tehꞈ, bon hpu tanˇ shiˉ tanˇ piˇ laˇ ve awˬ bon chiˇ mvuh ve nawˬ hui htaꞈ k'oˆ g'a k'oˆ laˇ gaˇ ve. Leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ hk'aw chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˇ ca shaꞈ ca ve le ha lehˬ jaˇ. Chaw kaꞈ kaꞈ ngaˬ lehˬ teˇ shiˉ hk'e g'a chehˇ a k'o ngaˇ kaꞈ biˇ puiˉ la ngaˬ kaꞈ, nawˬ hui ngaˇ piˇ paˍ maˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ maˇ g'a ve pa taw ngaˇ maˇ g'a piˇ-oˬ. Naˆ teˇ k'o g'a mawˬ ngaˬ, oˇ seˇ g'a htaˇ naˆ ve laiˉ ceuˬ maˇ g'a bawˆ, shaꞈ maˇ g'a bawˆ taˇ naˆ awˬ yanˇ maˇ g'a ve pa taw. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ oˇ saˍ laꞈ Caˬ haˉ geh chehˇ htaˇ, nyiˇ shawˉ shehˆ shawˉ, oˇ suhˆ cehˬ awˬ hk'oˆ mui kuiˬ te ve le, oˇ ve ca mui shaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hkuiˉ zuhˬ maˇ laˬ law le. Ca mvuhˇ htaꞈ kawˆ ne naˍ, maˇ laˬ law maˇ g'a bawˆ a. Hkuiˉ zuhˬ kaꞈ mawˬ gaˇ ve, mawˬ ve ceh meh bawˆ kaꞈ bawˆ gaˇ ve, hk'e k'o naˆ teˇ hpaˍ kaꞈ mawˬ gaˇ ve. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'e awˬ naˆ chi hk'e yehˇ maˇ hpehꞈ law. Chi hk'e mawˬ k'o lehˬ, oˇ hawˬ htawnˍ hk'aw g'a k'ai ve le shu hpehꞈ ve. Chi teˇ pawˆ kaꞈ awˬ ha teˇ fuiˍ hk'e-oˬ, mawˇ caꞈ poꞈ deh kuiˬ kaꞈ k'o maˇ shiˍ hk'aˬ yaˇ hk'aˬ yaˇ g'a hk'awˇ nyi hk'e na, chi pa naˆ taˆ leh na naˆ, Aˍmeˍriˆkaˍ naˆ veuˬ laˇ na k'awꞈ la na cawˇ, shu hkiˉ chehˇ na maˇ shiˍ. Oˇ gaˇ ve nawˬ ve, nawˬ geh chehˇ htaˇ, pehˬ ve awˬ lawn, ha lehˬ ve awˬ lawn, chi htaꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ sheh ve awˬ hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˍ uiˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha lehˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh chi hk'e k'oˆ k'ai ve. Chi teˇ hkui awˬ hk'e Liꞈ hpu awˬ lawn ceˇ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ ka naˆ ve 8 maˬ, ka naˆ ehˉ 22. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve 8, ka naˆ ehˉ 22. Chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ ve awˬ lawn bvuhꞈ ve g'a mawˬ. Noˉaꞈ ve, ngaˬ Noˉaꞈ ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ kaꞈ ca shiˍ maˍ laˇ-oˬ, shaˍ caˬ haˉ yaw le. Noˉ gaˬ htaˇ kaꞈ ve ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, oˇ htaˇ teˇ co-e ve Noˉaꞈ ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ ve a shuˍ daꞈ ve chaw kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ chaw dawˇ tawˆ leh te-a lawˬ. G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ mvuh ve. Noˉaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ jaˇ ve pa taw, Noˉaꞈ engineer maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha hkawˇ na ve, Noˉaꞈ-oˬ, nawˬ k'ai, haw loꞈ k'oˍ te, k'oˆ piˇ ve teˇ, ngaˬ maˇ kaˇ sheˍ. Ngaˬ oˇ hpaˆ ca bawehˇ tuˬ yoˬ sheˍ. Ngaˬ oˇ hk'aˆ ve ca bawehˇ tuˬ yawˇ maˇ k'oˆ. G'uiˬsha k'ai k'oˆ ve k'o, yawˇ k'ai ve, yawˇ na ve, k'ai leh te ve teˇ yanˇ htaˇ haw loꞈ k'oˍ lonˉ hk'a dehꞈ te peuˬ leh, awˬ hk'aw lo chaw yaˇ caˇ tuˬ awˬ pon awˬ ceh awˬ ceh awˬ ceh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ keu piˇ ve. Ngaˬ nuˇ kaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ to nuˇ to shaˆ laiˉ ceuˬ keu-a ve kaꞈ g'a mawˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, oˇ teˇ kaˬ lo k'o, Noˉaꞈ chi to nuˇ to shaˆ ceh maˇ heˆ law, mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ kaꞈ yuˬ leh te-a ve g'a mawˬ. Noˉ kaꞈ haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw te-a ve le. Ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'oˆ k'o lo, စိုက်ပျိုးရေး k'oˆ ve agriculture naˉ, livestock ceh teˇ maˇ heˆ law agriculture. Noˉaꞈ yawˇ noˉ kaꞈ te-a ve g'a mawˬ. Noˉaꞈ yawˇ chi ka naˆ uiˍ ve 8 maˬ, ka naˆ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ daꞈ ve awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ yaꞈ nyi yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ htaꞈ te leh k'oˆ gaˇ ve, awˬ yanˇ, time. Awˬ yanˇ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ngaˬ hui cawˬ kaꞈ mui-a ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw, awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ teˇ yoˬ. Awˬ yanˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ juˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le. Ngaˬ k'o awˬ juˇ awˬ juˇ leh chi teˇ hkui 65 hk'awꞈ, ngaˬ paw ve a shaꞈ awˬ teˇ ceuˬ, ngaˬ pa ngaˬ e liꞈ maˇ shiˍ ve pa taw a shaꞈ awˬ teˇ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ-a laˇ ve htaꞈ juˇ ve awˬ hk'aw 65 hk'awꞈ kaꞈ awˬ yanˇ naˉ, co teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ ve hk'e le yawˇ juˇ ve yaꞈ k'aw hk'e, awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh g'a k'ai chehˇ ve. Noˉaꞈ kaꞈ yawˇ tawˇ yaw-a ve chi nyi hk'a dehꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a mawˬ. Awˬ yawˇ shiˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, g'euꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi hk'e k'oˆ-a ve, chi ve htaꞈ nawˬ a ciˉ k'awꞈ tawˇ-a taˍ leh cawˇ ve ka naˆ uiˍ ka naˆ ehˉ htaꞈ seed time, awˬ yawˇ shiˍ ve awˬ yanˇ. Awˬ yawˇ shiˍ ve k'oˆ leh, ngaˬ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ k'o, mawˇ awˬ yawˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi yawˇ teˇ nyi yawˇ maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ, maˇ caˇ jaw ve awˬ ceuˬ mawˬ law k'o ngaˬ awˬ yawˇ chi hk'e yoˬ. Yaꞈ shawˉ htawˇ kaꞈ aˬ mehˉ kaꞈ ngaˬ awˬ viˉ paˍ geh k'ai leh, suhˉ ve yawˇ teˇ hpaˍ ca vuiˬ ve oˇ htaˇ laˬ, awˬ ma awˬ yawˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui geh maˇ cawˬ kuiˬ k'o, chi ve yuˬ leh k'awꞈ maˍ piˇ gaˇ leh, yaꞈ sheh awˬ yawˇ suhˉ cehˬ lonˉ ve awˬ yawˇ kaꞈ g'a k'ai-o. Suhˉ ve ve awˬ yawˇ kaꞈ ngaˬ g'a k'ai-o. Hk'e k'o, seed time k'oˆ ve, nyi hui awˬ yawˇ hk'a ve awˬ yanˇ, nyi hui awˬ yawˇ shiˍ ve awˬ yanˇ, nyi awˬ yawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve awˬ yanˇ, awˬ yawˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ cehˬ daꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve hk'a shuˍ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a k'awꞈ g'euˆ ve awˬ yanˇ, g'euˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve ce. Noˉaꞈ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve le. Chi teˇ hk'e nawˬ ngaˬ hui g'euˆ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ sheˍ. Ti ve awˬ yanˇ, ti ve awˬ yanˇ, ti ve awˬ yanˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'o, chi nawˬ hui a puˉ teˇ hpaˍ le, a puˉ teˇ hpaˍ, a pi teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ miˬ awˬ te leh chaw kaꞈ laˬ htaˇ, chaw kaꞈ nawˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Oˇ htaˇ laˬ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ g'uˇ suhˍ chehˇ laˇ ve cawˬ le. G'uˇ suhˍ htaˇ le, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chi chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'e awˬ yawˇ shiˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ hui ve maꞈ hk'aw k'o taˇ te k'oˆ ve le, haꞈ haˉ ve brave, nawˬ hui brave cawˬ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˬ kaꞈ hkanˍ leh laˬ ve. G'uˇ suhˍ htaˇ Kaˇlaˇ hpu kaˇ hk'a dehꞈ yaw puiˉ a laˇ? Maˇ yaw puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ hui haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw laˬ leh, chi teˇ hkui k'o, yehˬ k'a hpehꞈ peuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ, bon yehˬ kaꞈ daꞈ daꞈ ve cawˬ peuˬ ve pa taw, nawˬ hui awˬ yawˇ hk'a ve awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ yeˬ laˇ-oˬ ve. Chi teˇ hkui nawˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ, nawˬ hui ve awˬ hawehˬ awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaˇ gaˬ k'o lehˬ, awˬ shiˍ nawꞈ la leh awˬ viˉ k'awꞈ viˉ ve awˬ hk'ehꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ gaˬ k'o, cawˬ kaꞈ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, oˇ Manˇ mvuhˇmiˬ, oˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ, oˇ Laˇ mvuhˇmiˬ, oˇ Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve, haˍ ve g'awˇ ve bon hkawˇ maˇ g'a kaˇ ve Laˇ huˍ yaˇ chi ma ma oˇ chehˇ sheˍ. Chi kaˇ ve teˇ Vietnam kaꞈ Laˇ huˍ chehˇ k'oˆ kaꞈ paˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, nawˬ hui paw sha ve, nawˬ hui ha lehˬ ve, nawˬ hui awˬ yawˇ shiˍ daꞈ laˇ ve chaw mawˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ boˆ uiˍ ve yoˬ. Shiˍ la puiˉ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'a dehꞈ henˇ leh, hk'a dehꞈ bon shiˉ kanˉ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh, oˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ k'awꞈ te tuˬ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law jaˇ. Nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ laꞈ chi teˇ hkui nawˬ hui kaꞈ lawˇ k'oˍ a piˇ yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ chaw mawˇ law le, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ k'ai chehˇ taˍ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, ngaˬ hto a ciˉ ciˉ shehˆ taˍ le. Hto a ciˉ ciˉ shehˆ taˍ, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ k'ai chehˇ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ yawˇ shiˍ ve maˇ yawˇ, maˇ yawˇ shiˍ. Cawˬ kaꞈ teˇ hk'awꞈ tiˉ zehˇ cawˬ tuˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ shiˍ tuˬ ve, puiˉ tuˬ cheu tuˬ teˇ hpaˍ, chi teˇ hkui hk'e k'o nyi ve paˍ kaꞈ awˬ hk'e mvuh, awˬ hk'e mvuh kaꞈ taˇ laˬ chehˇ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi k'o a shu yawˇ chaw kuiˬ chaw ceuˬ, a shu yawˇ Laˇ huˍ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'aˇ hteꞈ hehnˇ leh, G'uiˬsha pon kanˉ g'aˇ hteꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ chi hk'e hk'a gu chehˇ ve. Hk'e te pa taw, chi teˇ hkui awˬ hk'e awˬ yawˇ shiˍ leh daꞈ la peuˬ. G'euꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ nyi maˇ shiˍ le. Nawˬ hui choˬ kaꞈ maˇ maˇ k'ai leh awˬ ti taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, Manˇ miˬ kaꞈ ti, Htaiˇ miˬ kaꞈ ti, Laˇ miˬ kaꞈ ti, hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te g'euꞈ tuˬ teˇ g'aˇ maˇ shiˍ. Awˬ yanˇ gaˬ la k'o g'a g'euꞈ tuˬ ce ve. Chi teˇ hkui Htaiˇ miˬ k'o, a ciˉ hk'a paw la le hk'awꞈ k'ai kaꞈ chehˇ hpehꞈ k'ai hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Manˇ miˬ law k'o, nawˬ hui hk'e America chaw ca laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ca maˇ hk'awꞈ ca zuhꞈ la maˇ hpehꞈ. Yawˇ hui mvuhˇ miˬ awˬ liˇ a, oˇ lo leh teˇ g'aˇ zuhꞈ ve, ca guiˇ la ca caˇ la ve teˇ g'aˇ aˉ hk'awꞈ hpehꞈ a. Oˇ k'oꞈ e k'oꞈ e k'o, oˇ mvuhˇ hpeuꞈ k'o, hawˬ tehˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ zuhꞈ ve. Chi teˇ hkui hoˆ a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi nawˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ te leh oˇ ngaˬ hui geh k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve g'euꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ, nawˬ hui sheˍ taˉ ve htaꞈ Laˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ ca g'euꞈ e piˇ, Htaiˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ, Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ kaꞈ k'ai leh, awˬ yawˇ sheˍ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui ca g'euꞈ piˇ. Chi htaꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e chi Noˉaꞈ le, Noˉaꞈ k'oˆ ve hk'a g'a mawˬ ve k'o, haw ve a leh, gawˬ ve a leh haw ve kaꞈ cawˬ tuˬ ceˇ. Cold and heat. Gawˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ, chiˆ ve kaꞈ cawˬ tuˬ ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui mvuhˇ miˬ laiˉ kaꞈ hk'aw nawˬ nyi nyi le. Mvuhˇ haw lonˉ, mvuhˇ yeˬ lonˉ ca hpehꞈ leh, mvuhˇ miˬ kaꞈ k'oˍ peuˬ taˇ taˇ hpehꞈ ve leh awˬ hk'e awˬ hawˉ aˬ miˍ shiˉ uiˍ poˆ ve kaꞈ laiˉ kaꞈ cawˬ la tuˬ ve, oˇ ve volcano le, volcano mvuhˇ miˬ guiˬ awˬ hawˉ cawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, k'oˆ gaˇ ve a, gawˬ ve, kaˆ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, haw ve, chiˆ ve, peuˬ taˆ ve, dawˇ haˍ ve, suh ve awˬ yanˇ cawˬ la tuˬ ve. Hk'e k'o, suh ve leh teˆ ve kaꞈ cawˬ la tuˬ ve. Nyi heˉ leh heˉ k'awꞈ htaˇ, ngaˬ hui geh awˬ mvuhˇ haw lonˉ teˇ maˬ te leh naˍ geˇ suhˍ, awˬ meuˍ meuˍ suh ve, awˬ meuˍ meuˍ suh ve. Htawnˍ pa taw leh k'o, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ, chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kehˬ, mvuhˇ haw lonˉ laˬ tuˬ ve, hk'aw kaꞈ hk'aw kaꞈ oˇ shu mvuhˇ miˬ awˬ leh meuˇ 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 laˬ chehˇ mehˍ, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ la tuˬ ve awˬ hk'aw, oˇ ve direction cawˬ taˍ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ, gu faꞈ mehˍ, gu teˆ mehˍ, maˇ na law. Maˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ la jaw leh, chi hk'e taw taw hehˇ ve tehꞈ maˇ shu kaꞈ maˇ shiˍ naˉ. Hk'e te awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ htaw yaˇ maˇ cawˬ. Oˇ ve gaˬ laˇ ve pa taw, oˇ ve g'uiˬ pa lonˉ te laˇ leh mvuhˇ haw lonˉ te laˇ leh awˬ hk'e chaw suh jaˇ sheˍ ve chi g'a mawˬ ve. Hk'e k'o nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve awˬ hk'e, hk'aˬ teˇ suh, hk'aˬ teˇ nyi, hk'aˬ teˇ yanˇ suh tuˬ nyi maˇ shiˍ. Cawˬ taˍ ve a shaꞈ chi htaꞈ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ, bon chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve. Leh caˉ leh k'awꞈ k'oˆ a sheˍ, Noˉaꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ cha yaˇ leh mvuhˇ kaˆ yaˇ k'awꞈ cawˬ tuˬ ce, summer and winter k'awꞈ cawˬ tuˬ ve tehꞈ, chi oˇ htaˇ, a shu htaˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ htaˇ kaꞈ chi hk'e k'oˆ a ve pa taw, chi teˇ hkui kaꞈ cawˬ chehˇ ve, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ pawˆ kaꞈ cawˬ sheˍ. Ngaˬ hui kehˉ awˬ March, April ha pa chi hk'e htaˇ law k'o lehˬ, oˇ, haw jaˇ. Aˉ hk'aw chehˇ maˇ g'a. Oˇ suhˉ cehˬ hkuiˉ puiˍ ca chehˇ a k'o chehˇ. Aˉ hk'aw chehˇ ve paw sha paˍ teˇ hpaˍ teˇ k'o chi hk'e aircon tehꞈ leh g'a chehˇ ve. Ngaˬ hui maˇ chaweh ve chaw teˇ hpaˍ k'o, haw jaˇ ve pa taw, kuiˬ tawˆ jaˇ ve pa taw, suhˉ cehˬ hkuiˉ puiˍ suhˉ oˇ paˍ suhˉ ca chehˇ leh, hpuiˇ tuˬ hpuiˇ leh g'a chehˇ ve. Chi beuꞈ chi hkeh shawˍ ve awˬ chaw paw chaw sha teˇ hpaˍ cawˬ. Chi ve choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ ba pfuhˇ a ve teˇ hpaˍ-oˬ, hpu shi teh jaˇ leh sha hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ hui ve supermarket, supermarket ca hpaw taˍ oˬ, ngaˬ hui geh kaꞈ ciˉ ciˉ cawˬ la. Hk'e k'o oˇ hk'e kuiˬ law k'o, yawˇ mawˇ hawˇ mawˇ te ve pa taw aircon keu a leh ve. Hk'e k'o ngaˬ hui k'o ceˇ haw jaˇ k'o, oˇ shaiˍ k'o mawˇ mawˇ maˇ veuˬ, teˇ oˇ ca mui baˬ, oˇ gawˬ lehˬ keu ca mui ve. Chaw paw sha paˍ teˇ hpaˍ paw sha, haꞈ pa k'o haꞈ, haw jaˇ ve maˇ mvuhˇ miˬ leh awˬ mvuhˇ kaˆ yaˇ g'a cawˬ tuˬ ceˇ. Peuˬ taˉ htaˇ law k'o ngaˬ hui yaꞈ loˍ chi awˬ mvuhˇ kaˆ yaˇ k'oˆ ve maˇ shiˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haw ve teˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ gaˬ leh shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo la kaˆ la ve, oˇ htaˇ k'o maˇ haw. Oˇ htaˇ law k'o gawˬ lehˬ cawˬ, chi teˇ hkui k'o haw jaˇ. Oˇ htaˇ k'o gawˬ lehˬ cawˬ, chi teˇ hkui k'o chiˆ jaˇ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ yanˇ naˉ ne, ngaˬ k'oˆ gaˇ ve yaꞈ puiˉ choˬ kaꞈ k'oˆ a ve awˬ yanˇ, time chi awˬ hk'e nawˬ ngaˬ hui te yuˬ a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha te taˍ ve time, G'uiˬsha te taˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ nyi ca dawˇ nyi leh maˇ poˬ htaˇ, maˇ poˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha awˬ hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ, chi awˬ hkuiˉ puiˍ ve ka naˉ liꞈ teˇ maˬ ka naˉ shehˆ leh ngaˇ awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve teˇ maˬ ka naˉ shehˆ leh ngaˇ awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'e awˬ g'euˆ hpehꞈ piˇ-oˆ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve pa taw yawˇ ve tawˇ hkawˇ ceh awˬ g'euˆ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'euˆ hpehꞈ tawˆ la ve. Awˬ g'euˆ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ g'euˆ oˇ ve htaꞈ taˇ vaˇ tehꞈ meh piˇ ve ce. Awˬ g'euˆ oˇ ve htaꞈ taˇ vaˇ tehꞈ meh piˇ. Leh awˬ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, oˇ naˆ hoꞈ ve htaꞈ awˬ hk'e mvuhˇ hpeuꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'e te hpehꞈ piˇ ve. Taˇ vaˇ cawˬ ve hk'a shuˍ mvuhˇ hpeuꞈ, taˇ vaˇ kanˉ te ve chaw hk'e oˇ hk'e ve ha lehˬ jaˇ, mawˬ jaˇ pa nyi mehˆ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, pehˇ shiˍ kaꞈ maˇ uiˍ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˇ vaˇ peuˬ taˍ ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ jehˇ tcuh laˇ ve nyi g'a. Mvuhˇ hpeuꞈ lo gawˬ lehˬ k'awꞈ jehˇ leh, shawˉ pawˍ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ tuˬ ve te laˇ ve. Nyi htaꞈ chi battery awˬ g'aˇ peuˬ ve hk'a shuˍ ve, battery peuˬ k'o, nyi ma chaꞈ chi k'awꞈ te k'o k'awꞈ teꞈ la ve hk'a shuˍ, nyi ve toˉ kaꞈ ve taˇ vaˇ taˇ vaˇ G'uiˬsha tcuh kanˉ te ve, mvuhˇ hpeuꞈ lo hk'a dehꞈ jehˇ, mvuhˇ hpeuꞈ lo hk'a dehꞈ jehˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ ve mvuhˇ hpeuꞈ k'o tcuh maˇ jehˇ. Oˇ ve a shu yawˇ ve phone cawˬ leh le, oˇ teˇ hkui aˬ htoꞈ ma tawˆ la na maˇ shiˍ k'o, teˇ hkui teˇ hkui, oˇ ve phone htaꞈ k'aˉ lo k'a ve le. Taˇ hkui G'uiˬsha zuhꞈ tcuh ve nyi a g'a jehˇ tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ve awˬ hk'e yaꞈ jaˇ ve hk'e le te leh, oˇ ve awˬ lawn teˇ te te k'o zuhꞈ maˇ bvuhˆ, mvuhˇ shawˉ k'o shu tuˬ yaˇ awˬ to maˇ gaˬ. Liꞈ henˇ paˍ kaꞈ chi hk'e yoˬ. Kanˉ te ve liꞈ g'aw ve awˬ yanˇ law k'o chi htaꞈ teˇ te chehˇ law k'o awˬ yanˇ sho ve. Hto ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, zuhꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'a dehꞈ zuhꞈ, taˇ vaˇ awˬ yanˇ awˬ kanˉ te ve hk'a dehꞈ te. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ America teˇ ngaˬ henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ awˬ yanˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ kaꞈ nyi a ve, yaꞈ sheh htaˇ saˍ laꞈ hkanˇ yawˇ to le. 5 naˍ riˍ hkawehˇ k'o, 5 naˍ riˍ hkawehˇ hk'a caˆ cawˬ kaꞈ huˉ leh te laˇ ve ngaˬ henˇ yuˬ chehˇ ve g'a mawˬ ve. Aˉ nyi htaˇ ngaˬ ciˉ kaˇ ve awˬ hk'aw, 3 naˍ riˍ hkawehˇ, 3 naˍ riˍ hkawehˇ cawˬ kaꞈ Wednesday cawˬ tuˬ ve k'oˆ leh, ngaˬ dawˇ ve 3 naˍ riˍ hkawehˇ htaꞈ ve. Hk'e pa taw America mvuhˇmiˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ shu ve awˬ lawn g'a nyi ve, shu ve awˬ yanˇ g'a nyi dawˇ leh, Ngaˬ oˇ 2 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ ngaˬ g'uiˬ hehˉ leh law ve, saˍ laꞈ awˬ yanˇ hk'aˬ htaˇ leh k'oˆ ve, 5 naˍ riˍ hkawehˇ k'awꞈ awˬ laˬ teˇ hkeh shawˍ naˉ ve, hk'e maˇ ngaˬ awˬ yanˇ htaꞈ hpiˇ laˬ puiˉ a hkiˉ ve, nawˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ awˬ yanˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve, awˬ yanˇ hk'a cawˇ hk'a cawˇ hk'a cawˇ te ve pa taw, ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, mvuhˇ hpeuꞈ cawˬ ve, taˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ nyi hk'a dehꞈ fuiˍ ve awˬ hk'e, yehˬ puiˉ tuˬ G'uiˬsha piˇ taˍ ve, awˬ g'euˆ G'uiˬsha piˇ taˍ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, chi htaꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve leh, caˉ leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, hk'a peu-eˬ hk'a shaw lehˬ, hk'a peu-eˬ hk'a shaw lehˬ, yawˇ ve awˬ yanˇ, yawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ hk'e te k'oˆ a ve. Yawˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ lo k'o, suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ kaꞈ yawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Ngaˬ hui cawˇ hk'aw hk'oˆ ca nyi ve teˇ yanˇ, suhˆ cehˬ lonˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ law k'o, gu-e leh le. Yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, yawˇ ve lifetime awˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo limit cawˬ ve pa taw gu chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e chi teˇ hkui teꞈ chehˇ sheˍ, tawˇ g'a yaw daꞈ chehˇ sheˍ, teˇ geh bon g'a lawˬ chehˇ sheˍ, G'uiˬsha bon g'a chiˇ mvuh chehˇ sheˍ, nyi maˇ gu k'ai sheˍ, maˇ suh sheˍ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon shinˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ hk'a caweh shiˉ laˬ, hk'a dehꞈ shiˉ laˬ leh, kanˉ te hpehꞈ tuˬ ngaˬ chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ yanˇ piˇ a ve. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve ce. Hk'e k'o, chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ maˇ shonˇ sheˍ, chaw teˇ g'aˇ maˇ suh sheˍ htaˇ, G'uiˬsha awˬ pon record teˇ maˬ maˬ cawˬ a tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ pon historic teˇ maˬ maˬ cawˬ a tuˬ awˬ pon, nyi G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ ceuˬ daꞈ tuˬ g'a te a ve. Teˇ kaꞈ kaꞈ nawˬ nyi le, iˉ mvuhˇ ha te leh awˬ hk'aw historic caˉ htaꞈ caˉ maˬ maˇ leuˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ heˆ te a ve. Hk'e nawˬ ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ a htaˇ, G'uiˬsha awˬ pon bon kanˉ awˬ pon te ve awˬ hk'aw awˬ heˆ teˇ maˬ maˬ cawˬ a piˇ. Vaˍsiˍliˇ awˬ hk'aw chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ record hk'aˬ hk'e cawˬ a tuˬ ve, Kaˇlaˇ aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui record teˇ maˬ maˬ cawˬ g'a tuˬ ve, ngaˬ oˇ maˇ miˬ chehˇ htaˇ, oˇ ve awˬ g'aˇ shaˉ piˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ yaˇ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ g'aˇ teˇ caˇ meh. Teˇ nyi law k'o, oˇ caꞈ poˍ, caꞈ poˍ poˬ tawˆ la ve cawˇ, oˇ teˇ nyi caꞈ poˍ hk'aw caꞈ vaꞈ g'aꞈ chehˇ ve caꞈ vaꞈ, oˇ hk'e ve kaꞈ ngaˬ mawˬ gaˇ jaˇ k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'o teˇ hpaˍ oˇ naˆ tsuhˇ yehˬ lonˉ le, doctor teˇ hpaˍ cawˬ, oˇ doctor Caˬ laˇ, doctor Caˬ mawˇ, oˇ naˆ tsuhˇ gu chehˇ mawˬ k'oˆ ve, oˇ hk'e ve kaˇ gaˇ jaˇ k'oˆ piˇ ngaˬ. Maˇ suh sheˍ htaˇ, g'aˇ hteꞈ cuˇ caˆ cuˇ maˇ yiˍ hpawˇ kaꞈ, hk'e k'o Vaˍsiˍliˇ Hkriꞈ yaˇ mvuhˇ nyi Laˇ huˍ kaꞈ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ pon record teˇ maˬ maˬ cawˬ a piˇ G'uiˬsha awˬ pon naˉ. A nyi ngaˬ hui taˆ leh cawˇ pawˆ ce k'oˆ ve, oˇ ve oˇ teˇ ceuˬ naˉ, oˇ pawˆ ce law k'o sha taˇ teˇ maˬ cawˬ a tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ ve teˇ ceuˬ, chaw nyi awˬ daꞈ te leh, shinˉ nyi k'o, liꞈ hkawˇ te leh, Vaˍsiˍliˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi tanˬ ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ heˆ? 20 hk'awꞈ gaˬ heˆ laˇ? 30 hk'awꞈ gaˬ le. Hk'e ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, 50 hk'awꞈ gaˬ la paˇ neˇ. 50 hk'awꞈ gaˬ la law k'o, ngaˬ hui Vaˍsiˍliˇ Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi 50 hk'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e te a tuˬ neˇ laˇ? Ngaˬ caˬ mawˇ teˇ yehˬ teˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh, oˇ ve juˇ lo teˇ maˬ te a naˍ, maˇ heˆ leh awˬ hk'e chi ve yehˬ k'awꞈ te htehꞈ tuˬ k'oˆ naˍ, teˇ ceuˬ ceuˬ naˉ ne hpehꞈ g'a ve hk'e te tanˇ tuˬ, 50 hk'awꞈ awˬ pon gu hehˇ shaw loˬ. Chi teˇ hk'awꞈ 30 hk'awꞈ oˇ 20 hk'awꞈ hk'e luˬ shaw naˉ ne le. Luˬ a ve oˇ ve a, G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ pa taw, time htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ leh gu hehˇ chehˇ loˬ. Oˇ hk'e 50 hk'awꞈ bon chiˇ mvuh ve gaˬ htaˇ, caˬ mawˇ kaꞈ maˇ kaꞈ maˇ hpehˇ peuˬ laˬ tuˬ bon chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw, 50 hk'awꞈ bon chiˇ mvuh kuiˬ, maˇ suh puiˉ shiˍ law k'o k'oˆ ve naˉ le, maˇ suh puiˉ law k'o leh peuˬ cuˇ caˇ leh laˬ tuˬ, visa maˇ g'a law k'o kaꞈ hk'aˬ hk'e te yaꞈ k'aw juˇ laˬ cawˇ juˇ laˬ, hk'a geh laˬ tuˬ ve pa taw le. Hk'e taw taw ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ hk'aw hkuiˉ a ve, G'uiˬsha awˬ pon le. Hk'e pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, paw ve awˬ nyi aꞈ taˍ leh chi teˇ hkui chaw mawˇ hpehꞈ la-oˬ. Paw ve awˬ nyi aꞈ taˍ leh chi teˇ hkui ngaˬ hui lawˇ k'awꞈ a piˇ hpehꞈ la ve awˬ kaˍ awˬ yanˇ hk'aw nawˬ teˇ hkui mehˆ shiˍ cuˇ leh dawˇ nyi a nyi le. Ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ te laˬ ve, ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh liꞈ g'awˬ puiˉ laˬ ve, ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh bon yaˇ hpehꞈ la ve, ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh vaꞈ siˉ liˇ awˬ gaˬ la ve, ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh choˬ kaꞈ daꞈ ve yehˬ g'a chehˇ leh zuhꞈ g'a chehˇ ve, oˉ k'oˍ htaˇ taˍ leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ ve teˇ hkui mehˆ miˬ leh dawˇ nyi a nyi, anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve. Teˇ pawˆ pawˆ suh veuˬ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ cawˬ tuˬ laˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ shonˇ tuˬ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi a k'awꞈ daꞈ tcuh laˇ leh, chi teˇ hkui ha lehˬ k'a g'a mawˬ daꞈ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha piˇ daꞈ ve laꞈ shawnˍ teˇ ceuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ laꞈ shawnˍ lonˉ, a shaꞈ chi awˬ nyi awˬ pon laꞈ shawnˍ lonˉ tehꞈ tehꞈ yoˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e pa taw nyi awˬ cuˇ caˇ tuˬ ceˇ loˍ ve, cuˇ caˇ tuˬ ceˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hehˉ ceuˬ cawˬ ve pa taw, cuˇ caˇ tuˬ ceˇ loˍ ve. Cuˇ caˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh cuˇ caˇ ve cawˬ ve, g'a taˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ caˇ leh awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ ve bon lawˬ daꞈ ve, g'a taˍ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve hpu shi aꞈ caˉ daꞈ leh, haꞈ ve g'awˇ ve htaꞈ ga piˇ daꞈ ve, chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha nyi htaꞈ tcuh a laˇ ve, nyi ma ve laꞈ mehˍ laꞈ sha g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma cawˬ nyi naˍ. Nawˬ nyi awˬ hk'e, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'o, hpu yehˇ ve chi teˇ hkui awˬ pehꞈ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ, ngaˬ hui maˇ yehˇ-oˬ. Hpu htaꞈ nyi te yawˇ k'oˆ leh, hpu oˇ htaˇ law k'o ngaˇ pehꞈ k'oˆ ve cawˬ, ngaˇ pehꞈ kaꞈ yehˇ ve hpu. Ngaˇ pehꞈ awˬ hk'oˆ lo k'o awˬ hk'e 10 pehꞈ ve k'awꞈ cawˬ ve. 10 pehꞈ awˬ hk'oˆ lo k'o teˇ tcuh k'oˆ ve 25 pehꞈ ve cawˬ ve. Oˇ htaˇ chi hk'e te yehˇ ve ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ a, ngaˇ pehꞈ ve cawˬ, 10 pehꞈ ve cawˬ, leh awˬ hk'e 25 pehꞈ ve cawˬ, chi awˬ hpu. Teˇ pawˆ pawˆ dawˇ haˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ pehꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw taˇ chehˇ ve k'o, teˇ pawˆ pawˆ nyi teˇ ceuˬ hpehꞈ la htaˇ, oˇ 25 pehꞈ ve chehˇ kuiˬ g'a taˇ chehˇ ve. Chaw k'awˇ ji teˇ maˬ chehˇ puiˉ tuˬ ve, oˇ ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ tehꞈ, oˇ ngaˬ kehˉ kaꞈ nehˇ oˇ ngaˇ pehꞈ ve chehˇ shawˍ, ngaˬ pehꞈ, ngaˬ kehˉ a shaꞈ i ve, ngaˬ pehꞈ dawˇ haˍ ve, ngaˬ pehꞈ tuꞈ hkanˍ ve haꞈ g'awˇ ve cawˬ shawˍ lo tehꞈ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ ce. Teˇ pawˆ pawˆ nyi ma awˬ hk'oˆ kaꞈ yuˬ jaˇ-oˬ, hpehꞈ jaˇ-oˬ, ngaˬ lehˬ yaꞈ jaˇ-oˬ lo tehꞈ taˇ k'oˆ ce. Nawˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ 25 pehꞈ ve chehˇ shawˍ ve, 25 pehꞈ nawˬ kehˉ uiˍ leh a shaꞈ kaꞈ yaꞈ awˬ hpfuhˇ g'a cawˬ ve. Hk'e k'o nawˬ nyi ma awˬ caˆ muiˬ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ ce. Oˇ ngaˬ lehˬ ngaˬ kehˉ i ve k'o maˇ nyi kaˇ, ngaˬ kehˉ cawˬ ve kaꞈ teˇ nyi leh cawˬ tuˬ cawˬ tuˬ ce te ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haꞈ ve g'awˇ ve aꞈ kaꞈ g'a nyi ve, paw sha ve htaꞈ kaꞈ nyi henˇ yuˬ leh awˬ hk'e, a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, G'uiˬsha awˬ pon daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, k'oˆ puiˉ jaˇ le, tawˇ yaw puiˉ jaˇ, k'oˆ puiˉ jaˇ ve cawˬ ve, daꞈ ve oˇ ve kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ lawn awˬ chawˇ paˇ muiˬ daꞈ ve shu htaꞈ, maˇ hkawˇ k'oˆ law k'o, siˉ yawˇ ve k'oˆ ve maˇ hkawˇ, yaꞈ hk'aˇ organize te laˇ. Yawˇ teˇ ceuˬ dawˇ tawˆ ve, yawˇ teˇ ceuˬ te chehˇ ve, yawˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi hoˉ hoˉ a nyi a leh, kehˉ nawˬ kaꞈ laˬ ngaˬ kaꞈ laˬ, teˇ geh k'oˆ leh organize te ve, G'uiˬsha ve kanˉ te ve awˬ hk'aw nawˬ k'awꞈ hehnˇ cawˬ a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ k'awꞈ htehˍ laˇ k'o, nyiˇ g'aˇ k'o ciˉ awˬ hehnˇ cawˬ, shehˆ g'aˇ k'o ciˉ awˬ hehnˇ cawˬ. Chi ve htaꞈ organize te puiˉ tuˬ, chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ nawˬ hui America chehˇ ve chaw teˇ chiˉ nyi a ve mehˬ awˬ hk'oˆ a. Hk'e k'o choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ, nawˬ hui choˬ kaꞈ chehˇ a ve leh awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw awˬ hk'aw ciˉ i a laˇ, awˬ yaˇ chehˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu i a law, chi kaꞈ gaˬ siˉ leh awˬ hk'aw maˇ jaˇ ve, chaw maˇ jaˇ ve, yehˬ shiˍ maˇ jaˇ ve chaw cawˬ ve taw tehꞈ, nawˬ hui awˬ hoˉ awˬ leh teˇ maˍ piˇ ve hk'aˇ suh shu kaꞈ g'aˆ la tuˬ. Chi teˇ hkui a mehˉ suhˉ nyi teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e ve ngaˬ g'a mawˬ. Nawˬ hui 18 leh 19 ve hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ. Veuꞈ k'aˉ kaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ leh, nawˬ kaꞈ hk'e leh, chi ceremony hk'a dehꞈ te ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi hk'e hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ leh organize te hk'e te law k'o, oˇ awˬ kaˍ awˬ nu chaw kaꞈ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ nawˬ ca nyi henˇ la tuˬ yoˬ. G'a siˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e ve ceˇ, chi teˇ nyi chi teˇ nyi k'o yawˇ kaꞈ laˬ leh ca henˇ la tuˬ ca nyi tuˬ. Hk'e k'o nawˬ hui choˬ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ piˇ tehꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, organize awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ piˇ leh, chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ kaꞈ g'a siˉ leh uˉ peunˍ leh awˬ hoˉ awˬ leh te k'ai ve, teˇ nyi gaˬ law k'o, nyi ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, association teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ ve, awˬ moˍ awˬ cuˇ, a suˉ yaꞈ kaꞈ ngaˬ hui America ve a suˉ yaꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ recognize te leh, recognize hk'a dehꞈ te leh awˬ moˍ awˬ cuˇ ve teˇ maˬ kaꞈ, chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw a hkaw-anˬ piˇ chehˇ-aw law. Hk'e k'o nawˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ chaw kaꞈ uiˍ chehˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi k'o nawˬ hui ve association awˬ moˍ cuˇ ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ te leh nawˬ hui ve siˉ, nawˬ hui ve logo teˇ hpaˍ g'a cawˬ chi hk'e te law k'o, a suˉ yaꞈ yawˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ kanˇ paˆ piˇ a laˇ ve, hk'a dehꞈ a hkaw-anˬ piˇ a laˇ ve oˇ ve gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve kaꞈ, kehˬ shaˍ Peˍtruˆ, chi teˇ nyi chi teˇ nyi ngaˬ hui 50 hk'awꞈ piˇ ve Visalia bon yehˬ awˬ pon laˬ tuˬ ve nawˬ laꞈ mehˍ. Yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ leh choˬ kaꞈ ve nyi ve Visalia ve awˬ moˍ ve cuˬ nyiˉ piˇ a k'o, nawˬ yawˇ visa te sha jaˇ. 50 hk'awꞈ piˇ ve bon lonˉ te tuˬ awˬ pon, caˬ mvuhˇ nawˬ htaꞈ kuˬ laˇ ve mehˍ k'oˆ leh, liꞈ teˇ cawˇ pawˍ leh, nawˬ a suˉ a geh g'a taˍ ve a hkaw-anˬ oˇ ve te leh, ngaˬ hui feu laˇ law k'o, Yangon maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve American embassy lo k'ai leh visa te ve sha jaˇ. Hk'e maˇ heˆ law k'o, nawˬ hui mvuhˇmiˬ shawˍ laˬ tuˬ ve haꞈ jaˇ. Shu kuˬ paˍ strong maˇ hpehꞈ law k'o, visa maˇ piˇ laˇ. Kuˬ paˍ awˬ moˍ awˬ cuˇ leh strong hpehꞈ law k'o, oˇ yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ. K'oˆ gaˇ ve, nawˬ nyi Laˇ huˍ lehˬ, chi hk'e ceh maˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ uiˍ chehˇ mvuh chehˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ puiˉ la chehˇ. Nyi ve awˬ ha awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Manˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Vietnam chehˇ ve maˇ k'oˆ leh Australia mvuhˇ mvuhˇ Japan suh chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, maw maw teˇ hk'awꞈ, nyiˇ shehˆ hk'awꞈ k'o teˇ pawˆ chi hk'e te hpawnˬ daꞈ leh, Laˇ huˍ yaˇ chi hk'e uiˍ la mvuh la tuˬ te tuˬ, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ chi hk'e uiˍ la piˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ chi hk'e cawˬ la piˇ, mvuhˇmiˬ hpawˇ te paˍ law, mvuhˇmiˬ hpawˇ henˇ paˍ chi hk'e cawˬ piˇ k'oˆ leh awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve naˉ. Awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve. Teˇ hpaˍ law k'o, စီးပွားရေး k'oˆ ve economic ve business hpawˇ nyi ma hpawˇ law k'o, oˇ ve hpawˇ ve caˉ daꞈ leh business te piˇ. Bon hpawˇ nyi ma hpawˇ k'o g'aˇ hteꞈ oˇ hpawˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ henˇ chawˇ henˇ tuˬ ve liꞈ hpawˇ cuˇ caˇ ve teˇ hpaˍ k'o g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ piˇ. Nawˬ hui America htaꞈ teˇ ngaˬ hui chiˇ nyi a ve, nawˬ hui htaꞈ teˇ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve, chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e pa taw, chi teˇ hkui k'o aˉ nyi htaˇ kaꞈ taˍ leh chehˇ maˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ chehˇ leh, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ e leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ leh kanˉ ca te ve teˇ hpaˍ, chi teˇ hkui chehˇ maˍ awˬ hpoˆ ve. Hk'e pa taw leh awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve pa taw association teˇ maˬ hpehꞈ leh, kehˬ nawˬ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ laꞈ mehˍ laꞈ mehˍ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yawˇ teˇ naꞈ htaˇ peuˬ aˉ ve ngaˇ ha pa hk'awꞈ ha pa htaˇ kaꞈ co daꞈ. Teˇ g'aˇ ve 50 dawˬ kuiˬ laꞈ, nawˬ haˉ tuˬ ve hotel kaꞈ cawˬ kaꞈ gu a laˇ, nawˬ awˬ pon caˇ tuˬ kaꞈ chi hk'e gu a laˇ, 50 dawˬ kuiˬ laꞈ k'oˆ leh, chehˇ maˍ chi teˇ hkui hpoˆ ve. Ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve chaw 278 g'aˇ cawˬ teˇ hkui. Ngaˬ hui Laˇ huˍ kaꞈ k'ai ve, teˇ chaw kaꞈ aˉ vaˬ kaꞈ hkanˇ chaw kaꞈ cheˇ chaw kaꞈ bon htaꞈ caˉ daꞈ ve k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ g'aˇ shaˉ ca yuˬ daꞈ ve naˉ. Awˬ lawn k'o shu mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve kaꞈ oˇ kaꞈ laˬ, chaw Manˇ mvuhˇmiˬ k'ai ve kaꞈ oˇ kaꞈ k'o, shu mvuhˇmiˬ awˬ bon kanˉ hk'aˬ hk'e te uiˍ chehˇ ve kaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'e business hk'aˬ hk'e te chehˇ ve kaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ mawˬ daꞈ chehˇ ve. Shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi cawˬ sheˍ yawˇ oˇ kaꞈ hpawnˬ daꞈ chehˇ nawˬ, oˇ ve chi awˬ hk'aw nawˬ ve Facebook awˬ hk'aw suh maˇ k'oˆ g'a mawˬ tuˬ ve. Oˇ gaˇ ve awˬ moˍ awˬ tcuhˉ, awˬ moˍ awˬ tcuhˉ te ve chi awˬ hk'aw G'uiˬsha a loˍ cawˬ leh, uiˍ la mvuh la ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ leh ngaˬ chi ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ ve hk'awꞈ nawˉ leh tawˇ hkawˇ k'oˆ gaˇ. Bon maˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ, Kaˇ laˇ yoˬ mehˍ yawˇ, Conway mehˍ, Conway. Bon maˍ paˍ chi hpaˇ teˇ g'aˇ, chaw Philadelphia hk'aw hk'aˬ teˇ taw naˍ teˇ maˇ shiˍ. Philadelphia hpawˇ chehˇ ve, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ awˬ hk'e bon kanˉ te paˍ. Hk'e pa taw, teˇ nyi bon yehˬ chi hk'e ve htaꞈ awˬ gu tuˬ ve awˬ pon, oˇ pfuhˇ g'uˇ caˇ leh le, awˬ hawˉ suhˆ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ pfuhˇ g'uˇ caˇ ve teˇ yanˇ, Conway chi yawˇ chi hk'e awˬ hoˉ naꞈ teˇ hpaˍ kuˬ leh jehˬ daꞈ ve naˉ, kehˬ bon yehˬ k'awꞈ gu a, bon yehˬ k'awꞈ gu a k'oˆ piˇ teˇ yanˇ, a shu kaꞈ nyi ma maˇ hpaw ce. K'awꞈ gu tuˬ ve hpu kaꞈ maˇ yuˬ tawˆ gaˇ, maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ awˬ cuˇ caˇ leh bon kaꞈ lawˬ leh, kehˬ ngaˬ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ chiˇ aꞈ leh bon kanˉ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, ha pa hkawꞈ maˬ, bon kaꞈ maˍ, bon kaꞈ lawˬ chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, ha pa hkawꞈ maˬ gaˬ leh awˬ hk'e, bon yehˬ caˇ lawˬ la paˍ awˬ hk'e, peuˬ taˍ ve 10 g'aˇ cawˬ lo, chi beuꞈ 20 g'aˇ k'awꞈ maˇ la ve, ha pa hkawꞈ maˍ ve awˬ hk'aw, chaw k'awꞈ maˇ la, chaw k'awꞈ maˇ la leh, chaw k'awꞈ maˇ la leh teˇ pawˆ, daꞈ ve yaꞈ, bon yaꞈ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon, hpu maˇ cawˬ. Hpu g'a tuˬ awˬ pon, bon lawˬ leh awˬ hk'aˇ kuˬ chehˇ ve. Teˇ nyi kaꞈ leh bon maˍ paˍ hkawˇ maˇ chehˇ, bon maˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw g'aꞈ teˇ g'aˇ maˇ la, teˇ g'aˇ maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ yehˇ teˇ g'aˇ oˇ baˬ cawˬ toˇ chehˇ law ceˇ. Yaˇ miˇ yehˇ teˇ g'aˇ hkui sheh hk'a dehꞈ maˇ hkui, bon yehˬ loꞈ e gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ tawˆ la ve aˉ hk'aw hk'awꞈ nawˉ ciˉ lehˬ, hk'e k'o chaw shu hk'a biˇ biˇ mui peuˬ, yawˇ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'e te leh awˬ yawˇ dawˇ a, ngaˬ hkui sheh maˇ daꞈ leh awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ leh k'oˆ e shaˍ. Hk'e te leh k'awꞈ hpfuhˆ leh k'oˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, chi saˍ laꞈ kawˇ g'aweh k'oˆ ve chi hpaˇ yawˇ mawˬ na, a yaˇ miˇ yaˇ miˇ, nawˬ a htoꞈ ma te le. A ngaˬ bon yehˬ hk'aw loꞈ e leh bon peuˬ lawˬ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw biˇ peuˬ lawˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ leh ngaˬ k'oˆ e te, a chi hk'e maˇ chi hk'e taˇ k'oˆ e taˇ k'oˆ e yaˇ miˇ, la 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 k'oˆ leh oˇ yawˇ htaꞈ kuˬ leh chehˇ kuiˬ awˬ ti mui kuiˬ awˬ ti teˇ kaꞈ piˇ ve, chaw kaꞈ mui, chaw kaꞈ bon lawˬ, k'oˆ piˇ leh yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ. Hk'e te leh yaˇ miˇ yaˇ chi awˬ nyi ma tu la ve, a ngaˬ saˍ laꞈ chi ngaˬ haꞈ jaˇ lawˬ, chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ laˇ, bon lawˬ kuiˬ ngaˬ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ g'a ve pa taw ha lehˬ jaˇ k'oˆ leh, yawˇ nyi ma shiˍ awˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ngaˬ leh suh puiˉ law k'o, ngaˬ g'a taˍ ve hpu teˇ hpaˍ, ngaˬ haꞈ shaˉ ve hpu teˇ hpaˍ bon yehˬ te tuˬ awˬ pon tanˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ chi hk'e te dawˇ cheˇ leh bon lawˬ ce yaˇ miˇ yaˇ shiˍ. Hk'e te leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mawˇ chaweh gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ yaˇ chi suh ve yoˬ. Yawˇ hkui sheh maˇ hkui pa taw, yaˇ miˇ chi suh suh leh awˬ hk'e, yawˇ hpu taˇ haꞈ shaˉ ve awˬ pa awˬ e piˇ laˇ ve haiˬ haꞈ g'awˇ ve pa taw haꞈ shaˉ haꞈ shaˉ haꞈ shaˉ ve teˇ hpaˍ hk'e, hpu hk'aˬ ma hk'aˬ ma teˇ cawˬ leh k'o, 57 cent ce teˇ dollar kaꞈ maˇ piˇ. 57 cent ce teˇ cawˬ leh, oˇ ve awˬ ngaˬ suh ve pa taw, ngaˬ ve hpu taˇ chi saˍ laꞈ htaꞈ ciˉ aꞈ piˇ, bon yehˬ te tuˬ awˬ pon saˍ laꞈ htaꞈ aꞈ piˇ k'oˆ leh, bon maˍ paˍ chi htawˇ kaꞈ 57 cent htaꞈ g'a leh haꞈ shaˉ ve yoˬ. Hk'e te leh, bon yehˬ te kuiˬ ca nyi tuˬ ve teˇ pawˆ lehˬ, bon yehˬ te kuiˬ ca nyi ca nyi leh, awˬ ti daꞈ ve, kaˇ kaꞈ k'ai sha laˬ sha, chaw kaꞈ k'ai sha laˬ sha ve awˬ ti ceh ve, awˬ ti oˇ ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ meunˍ k'oˆ laˇ ce. Yawˇ cawˬ ve 57 teˇ, oˇ shu lawˬ ve awˬ yehˬ hpfuhˇ ve teˇ meunˍ k'oˆ laˇ ve, a, teˇ meunˍ teˇ maˇ cawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laˇ, nawˬ htaꞈ ka tiꞈ te-a, nawˬ leh ngaˬ maˬ ka tiꞈ te-a, liꞈ bvuhꞈ chehˇ-a k'oˆ piˇ leh, yawˇ 20 hk'awꞈ hk'aw hpu chi teˇ meunˍ ve piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, oˇ ve agreement te na, hk'e te leh, leh maꞈ htoˇ peuˬ te peuˬ sheˍ leh, saˍ laꞈ chi hpaˇ htawˇ kaꞈ coˇ caˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ, hpu taˇ kaꞈ ca, hpu taˇ kaꞈ ca leh, bon yehˬ 20000 ceh tiˉ mehˆ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve bon yehˬ kaꞈ te g'a ve ce yoˬ. Bon yehˬ te peuˬ g'a ve leh awˬ ceˬ kaꞈ maˇ cha. Oˇ gaˇ ve nyi i ve 50 cent, 57 cent htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha chiˇ aꞈ leh, i ve awˬ ceuˬ aꞈ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh maˇ tuˬ G'uiˬsha te puiˉ-a. Nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo, a, ngaˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh, a, ngaˬ awˬ hk'aw a naˍ maˇ daꞈ leh, a shu yawˇ to yawˇ nyi ma i ve chi hk'e te dehˬ chehˇ ve taˇ te. A shu yawˇ cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, G'uiˬsha awˬ nawˬ piˇ taˇ taˍ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ daꞈ tuˬ te-a. I ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ la tuˬ G'uiˬsha te puiˉ ve, maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ la tuˬ G'uiˬsha te puiˉ ve, maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ shiˍ la tuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu puiˉ te la puiˉ ve. Hk'e pa taw yaˇ miˇ ehˉ chi htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve, nawˬ nyi awˬ hk'aw maˇ puiˉ maˇ shiˍ maˇ cawˬ k'oˆ leh nyi ma i tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha piˇ a laˇ ve a shaꞈ cawˬ sheˍ. G'uiˬsha piˇ a laˇ ve teꞈ ve a shaꞈ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha piˇ naˇ naˇ te tcuh laˇ ve, nyi htaꞈ piˇ a laˇ ve awˬ bon shiˉ cawˬ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh, awˬ hpfuhˇ teh puiˉ tuˬ ngaˬ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw yaꞈ puiˉ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ naˉ chaweh dawˇ nyi leh, naˉ chaweh chiˇ aꞈ shawˆ loˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ yanˇ cawˬ teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e le awˬ yanˇ htaꞈ taˇ ponˬ k'ai piˇ. A hk'e le awˬ yanˇ htaꞈ shonˇ k'ai ve taˇ cawˬ piˇ. Awˬ yanˇ htaꞈ sheˉ lai tuˬ ngaˬ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve. Hk'e te pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh, awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, awˬ yanˇ k'oˆ ve chi lehˬ ngaˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ piˇ leh, uiˍ ve, mvuh ve, daꞈ ve kanˉ hk'a htaꞈ te tawˆ la piˇ tehꞈ, yaꞈ puiˉ chi hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh g'uˇ suhˍ htaˇ tawˇ kaꞈ Beautiful America k'oˆ ve hk'a shuˍ, Beautiful Visalia Lahu Baptist Church chi htaꞈ k'awꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ ngaˬ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ ve htaꞈ cawˬ kaꞈ jehˇ taˍ tuˬ-oˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ jaˇ. Teˇ pawˆ uˉ tcuhˍ k'awꞈ hk'awˇ yaꞈ hawˉ k'awꞈ yaꞈ e pa taw, chi ve hkiˇ k'awꞈ te k'oꞈ e ve naˇ le, bon jaˇ mehˍ.